Luka nshapita wajikumi muisambombo. Yesu kwambila balongi bendene. Mwene byume kampanda uvani mumulemini wa bintu. Bantu kwambila mwene byume une. Mukulemini wa bintu jutu lakashe bintu bye. Nanku mwene byume kubikira muntu wao umukonkane. Bwalu bunji ngumfo bakwambebu bujibishi. Bajika bintu byanyi byonsu. Bwalu kwa kundamina kabili bintu to. Kemulemi wa bintu kujikonkanka yendene. Fumu wanyu wa mujimu ujiwunyenga bintu byemfo mumulemini. Pinje unengenze chinyi. Chene na bukole bwa kujimu. Bundu bili bungenze bwa kushala mwene lulongo. Eyo. Njimu mene chinji mwa kwensi. Na nkuna ashemema mumuka kumujimu. Bantu bakuwabu ni bangakijila kunzubu ya. Kubikirisha kumwa bonsu bavoni mabaza mfumwene. Kukonka yuwa kumpalene. Ujina jibanza ja mfumwani ja bungi munyi. Mwana jibanza kwanda munene. Ja bipansa bya mafuta walifa lukam. Mulami wa bintu kumwambilene. Kejibe jijina jibanza je. Somba fansh. Funda lukasama kumyatana. Pashishe mulami kukonka muntu mukwabune. Kadi wawu na jibanza ja bungi munyi. Awu kwanda munene. Jabi bombi bya nteta ya kwensa bukula kama itanu. Mulami wa bintu ne. Kejibe jijina jibanza je beti. Funda bibombi nkaminai. Kenfu mukutumbishe mulami wa bintu ewu. Bwalu mukwata mujimu ne bujimu. Bwalu bantu bafanu. Baji mukile binabu. Bapita mudi bantu baji benda mubutoka bezi. Yesu kwamba kabijine. Meme njinu ambilene. Kebayi mulu jimu wakufeta balunda ne byuma bibi byafanu. Na nkufanu shika byafanu. Balunda bane banu akijila munzubu yakashidi. Ujula mabintu bikese bibi. Nala makabili bintu bivule bibi. Ujujinga mu bintu bikese. Najinga kabili mu bintu bivule. Pawudi kuyula mabyuma bibi byafanu bibi. Uji mwakukufesha byuma byabushi wanganyi. Pawudi kuyula mabintu bya muntu mukwabu bibi. Uji mwakukufesha bintu byebe wewa nganyi. Mwena mujimu na shuma kena mwakwenzela bamfumba bidi mujimu. Bwalu na kineu ananga wa. Na shingeu apefesha wa. Kanwena mwakwenzela mvide mukulu mujimu. Kwenzela kabijini byuma musangu. Baparushe bavobumvo myaku yonsweyi. Kadi kuseka bu Yesu. Bwalu bavabadanga makuta. Yesu kubambilene. Nwenu nujibasa kujileshe bubantu bimpa kumeso abakwa. Kadi mvide mukulu jimumenye myoye. Bwalu chili bantu bamonene. Nchinena. Kachene na mushinga kumeso amvide mukulu. Tonu kuchikondu cha Yona Batista. Nuvoni mikenji ya Mose. Kabijini mikanda ya bambi. Kutu ajijo kuyona. Bedi balonga shalumu lo ajisanka lo abukalenga wamfija mukulu. Muntu yonsu uju upatata wakubwere mubukalenga habu. Julu ne bulobe bidi mwakushimina. Kadikalu na nshaka mwakadi bubafunda mu mikenji kakena mwakushimina to. Muntu yonsu di wifata mukajene. Usela mukwabu. Munyanga jibaka. Uji usela mukaji vobu babenga kudiba yendi. Uji munyanga pende dibaka. Kuvo mwene byuma. Ufwale bilambe bimpa bya mushinga mukola. Jitu kujonsu uvuja bilenga usanga. Kuvaga bili muntu mufele. Jina jenda Lazaro. Uvone byuje mubidi mujima. Ulala kuchibi chanzo buwa mwene byuma. Uvo ujinga kuja bisunsu kile biwa bimata kumesa mwene byuma. Kabidi mbwa yivo yifika buwa kula kamumpute yenda. Mufele kufu. Banjelu banvide mukulu kumwambula. Kuya kumuteka mujiru pabu hivi na Abraham. Mwene byuma kufa kabidi. Umujikabu. Mwene byuma uvuke ngakana bikole mukanto ntukabafu. Ukenza kana kumona ya Abraham kubula. Lazaro mwikala pabu hivi nene. Na kukwele ijine. Tatu Abraham. Ungumvu ile kulusa. Tume Lazaro. Atolusongo lo munu wenda mumayi. Bwakuntara jafaluji. Bwalu njinke ngakana bikole mukajilwaka. Kaji Abraham kumwanda munene. Mwana vulukane. Uvo mupeta byuma bya bunge. Bawuchi wene moifana. Diba Lazaro uvone makenga mafuli.
pindieo beli bamusamba munemu kadi wewe udi mujike vuluka kabijine banka chivetu nenu vajiluvongu lule nanku bantu kabena mwakumbuka kunu kufika kunu jakuto kabili kabena mwakumbuka kunu jaku kufika kutuje kuto kamwene byuma kwambele tatu njinku sengelelene tumalazara munzu mwatatu wanyi mujibana betu babalu mabatanu ayakubeji muja bwakabe fiki vabu mwaba wa makengeo Abrahama kwanda munene bana benu bajini mos ne bambi bali mwakuba jimuja babateleja mwene byumene tatu Abrahama ebika byene bikumba nato kali pikala muntu mubika kubafu muye kumonangana nabo nibajilengesha kaji Abrahama kumwambilene pikala mubabenga kuteleja mos na shabambi muntu nashe yeye mubika kubafwa kabena mwakumwita bato